Camille Lelouch seins nus pour remercier son ex, la photo qui buzz sur Instagram. Si elle excelle en tant qu'humoriste, Camille Lelouch a décidé de revenir à son premier amour, la musique. La jolie brune vient en effet d'annoncer la sortie de son nouveau single baptisé Je remercie mon ex. Pour faire patienter ses fans, Camille Lelouch a dévoilé la pochette de ce disque sur laquelle elle prend la pose de topless. Sur Instagram, Camille Lelouch fait quotidiennement rire ses 2 millions d'albums avec ses petites vidéos hilarantes. À 34 ans, la jolie brune signe des spectacles humoristiques à guichets fermés et enchaîne les seconds rôles au cinéma depuis 2013. De quoi faire oublier que c'est grâce à l'émission The Voice que la jeune femme a été découverte. Puisque ses spectacles ont tous été reportés à cause de la crise sanitaire du coronavirus, Camille Lelouch a décidé de revenir à sa première passion, la chanson. Après le buzz de sa chanson intitulée Coco Corona dans laquelle elle se moque du virus destructeur, la jolie brune revient avec un nouveau single baptisé Je remercie mon ex. Un titre qui, comme elle l'a annoncé, sortira le 3 décembre prochain. Pour faire patienter ses fans, Camille Lelouch vient de partager la pochette du single, où elle apparaît seins nus. La chanteuse a en effet pris la pose vêtue d'un pantalon taille haute et de multiples bijoux imposants. Sa longue chevelure ondulée vient ici servir de haut puisqu'elle cache subtilement sa poitrine. Rien qu'avec le titre et au regard de la personnalité déjantée de Camille Lelouch, on s'imagine que ce titre va littéralement faire le buzz. Cet hiver, on ne pleurera pas nos ruptures, on les célébrera, a d'ailleurs fait savoir BLM Music, le label de la jeune femme dans un communiqué de presse. L'occasion pour nous d'apprendre que Camille Lelouch a écrit et composé cette chanson tandis que la production a été confiée à Jacob Vemeuir. On suppose que ce titre fait écho à sa dernière et récente rupture. En septembre dernier, Camille Lelouch était revenue dans les colonnes du Parisien, sur le clip de sa chanson « Mais je t'aime » dans lequel elle pleure. « Quand je pleure, c'est réel. » La veille du clip, la personne pour qui je l'avais écrite a récupéré ses affaires chez moi. Mon émotion n'est pas feinte. Et celle de Fabien non plus, car il connaissait cette personne. Et à chaque fois qu'on la chante, il se passe un truc très fort entre nous, confiait la chanteuse. Voir cette publication sur Instagram, une publication partagée par Camille Lelouch, @CamilleLelouch, supérieure à Alir aussi, squelettique, trop maigre, on dirait ma petite sœur. Complexée, Camille Lelouch a succombé à la chirurgie esthétique. Aliénor de La Fontaine.